Provedoria dos Direitos Humanos no Justisa, Virgílio da Silva Guterres Lamukan, promete sei halo analiza kona-ba lei indultu, liuliu indultu ne'ebé Prezidente Repúblika fó ba Emília Pires ho Madalena Hanjam. Lamukan hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha Komandu Jerál Caicoli, Dili, sesta-feira, loron 15 fulan Dezembru tinan ne'e. Iha posibilidade PDHKJ sei halo fiskalizasaun abstrata ba lei foun ne'ebé foin daudaun halo alterasaun ne'ebé sai hanesan baze legál ida ba Xefe Estadu hodi fó indultu ba eis-ministra Finansas no eis-vise-ministra Saúde ne'e. Kona-ba desizaun fó indultu ba Emília Pires no Madalena Hanjam, ne'e kompeténsia Prezidente Repúblika nian. Maibé ne'e ita mós lakohi kestiona kompeténsia Prezidente nian atu halo, atu fó indultu ne'e. Buat ne'ebé ke provedór bele halo maka analiza baze legál ne'ebé ke sai referénsia ba Prezidente atu fó indultu ne'e, atu haree se nia baze legál ne'e konstitusionál ka la konstitusionál. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.